Anon luhé dangin gua gajah sing mabulu. Wah. Yan basa Inggrisné cicing? Dog. Yan cicing negak? Nyodog. Aduh, aduh, kepek. Yan cicing makancing? Gradak-grodog. Ija ci maan cicing makancing gradak-grodog? Yan cicing makancing kan gradak-grodog. Kulkul cainé, asal banyak-banyak main rebut waké, waké sing mikirin apa? Ini pusaka wakéné, lakar mancung urip kéné. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Agraso mendelan pun. Satu. Ya, dari waké kurniang saja pemane. Manis kami kate. Sakéwala tiga aja jelakan kita cicing. Mirip nyulang kamera kesudan Prabu di Gunung Rawesi. Nah, toke bakal wadah di orang yang penyanggaman Gajah Prabu di Gunung Rawesi. Yan kéné bikas nyainé risasat waké sing lakana. Diajak banyak ning orangnya. Usah orang sing. Yan kéné kenal kami cicing. Ida dané pamiarsa sareng sinami. Purwakaning atur titiang. Om Swastiastu, Om Awighnamastu, Namo Buddhaya. Ida pitungan. Lamakane sikilang yang titiang. Titi pengajian kapungkur kas nglestariang seni budaya Bali puniki. Panguntat busana atur titiang, sineb antuk ngucapang parama santi. Om Santi, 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 Om. Méh, Déwa Ratu, panggerak adén sing ada nak mabalik. Dunia ikanjil ngenah gelasah selisih. Méh, berpikir tiang. Mara kedini, ngaturang ayah. Nunas wédang, mabalap ajak dedalué. Tumbén ngayah dadi pragina, dedalu ajak mabalap. Oké, waktu gini bener-bener ati. Tapi dia pang macina jani drama sing itu. Yang drama itu pasti harus mapantun. Nah. Iya, iya, iya. Ikan gurami, ikan gabus. Ikan arwana makannya tikus. Silaturahmi biar tidak putus. Dasar bang kéto sepana. Buah mangga di halaman Polda. Ngalih singkong di Jembrana. Saya bangga dengan Anda. Nyelekongkong sing makelana. Dini suba demen ati. Sakéwala sekondén ngayah perkenalkan dumun. Adan titiang I Nyoman Dungkek Tumbelindo. Nggih, Nyoman Dungkek Tumbelindo. Tiang niki pragina polos jani. Sing ada polosan kén tiang. Saja. Dija ngayah sing ten nakonang né madan sesari. Ada ya pica tunas. Yén sing ada nagih. Polos tiang. Sing ada polos dengan tiang. Buin tiang ya ngayah sing ten ngalih amplop. Dija ngayah sing ten ngalih amplop. Yén isiné ngalih. Polos tiang. Sing ada polosan tiang. Sakéwala dini suba demen ati ngayah ngelah nyama, madan I Dungkir kéweh ngajak. Yén sabilang ngajak ngayah jam berangkat si duri. Yén ba yén nunas ajeng baru nomor satu. Ija ya I Dungkir né. Yé, ayo. Méh, méh. Meni kaman Ida lima meli piu Ida mulih. yang dadi pragina, ajak liu nak mabalih. Mara pesu siluman babi. Yén mara pesu siluman babi. Sing dadi siluman babi. Hah? Uninga niki, niki madan OKB. Apa madan kéto? Orang kaya babi. Bah. Yén sing nyaji OKB? Apa? BCL. Apa to? Bangkan celeng lengeh. Bah, jadi soroh né celeng. Kéné nak ngajagang Bali, tumén cang nepuk apa adané nak penonton kéné liuné. Yén alih sesé sing ada, né maka Cina ngajak né wadah Bali. Né pang tawang ci, kéké semangat masyarakat bangun lemang ngajak né madan seni budaya. Pamekasné drama gong. Bener. Sakéwala dini tantang iraga jadi seniman, pang tawang ci. Kéngkén cara seniman. Kéngkén carané iraga mementaskan né madan drama gong, di samping memberikan hiburan, pang memberikan pendidikan. Oh, edukasi pekasné pelajaran jalanan. Bener. Bener. Yé, mapan drama gong ané bisa memberikan pendidikan, ané yang ditentukan adalah pendidikan bahasa Bali. Oh, bahasa iraga Bali harus ngaran Bali. Akal orang ajeg Bali, niki patut ajegan. Kan Bali. Bener. Jani raga pang bisa mabasa niki madan sor singgih. Oh, ritatkala raga ngomong aja ayo bagus, lén basa. Yén nak déwa lén, yén nak panjak melek. Oh, madan sor singgih basa. Bener to madan sor singgih basa. Contohné ci pang bisa mabasa alus. Kéngkén to. Ah, yén kéné contohné ci bisa mabasa alus. Tapi kan cék kan di gigi lima dina bahasa Bali. Menji kuda. Ipat. Apa sing ingat-ingat bisa, Cang? Yén bahasa alus sirah. Prabu. Bahasa alus sirah? Iya, bahasa alus sirah. Ah. Lengar. Padah. Yén bahasa alus sirah sing ja lengar. Apa? Yén sirah alus mara lengar. Berarti balus sirahné lengar. Oh, mabading ya guru nyebutang murid. Kita anak-anak kalau sirah apa halusnya? Lengar. Kita oke, tepuk tangan, pokoknya. Gini. Yén bahasa alus gigi? Oh, gigi. Ah. Pawah. Adi pawah. Nah, saya mau gigi kan pawah. Lema panak gerubuk. Onyang pelih jijak, orangnya sirah halus lengar pelih, nah sing mau gigi pawah pelih. Yén gigi, pang seken ini Ida Dani, alit-alit. Bener. Satmaka sekadi kertas putih. Bener. Sing dadi cing awak itu. Oh, yén gigi, be. Apa halusné? Halusné untu. Oh. Bener gitu apa sih? Yén sirah pang tawang ci halusné. Sirah? Tengok. Ah. Yén sirah sing tengok Prabu. Prabu. Bener. Nah, jani to, oh, di samping iraga bisa memberikan pendidikan bahasa Bali. Bener. Yé, dini di Gunung Lemah pang tawang ci. Kéngkén. Né nak gumi pariwisata. Oh, pamekas kan né apa adané waterfall, apa adané terjadi né? Yé, di mana macelep kan ada ditu bacané. Sak cah maca dunan. Welcome to water kapal. Wah, waterfall. Onyang pariwisata ngalih ini papan di YouTube terungah terkenal. Ah. Bener. Di samping itu, iraga harus bisa mengikuti arus globalisasi. Wih, mau pelutut muncul orang virus global. Nah, yang penting wisisasi. Nah, kamu aja kéngkén dong. Ah, minimal iraga harus bisa masih melajah di badan bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris? Benar. Ini, aduh, bahasa Inggris zaman kan. Bisa di bahasa Inggris? Ci, koné sesai ngajak tamu. Yé, cara tamu nak dua kan yang bisa. Bahasa Inggris apa? Wah, yes and no. Badah. Yang ngajak tamu berarti ci pepas bisa bahasa Inggris bedik-bedik. Iya. Ah. Ah. Jadi cobakan tesan ci. Oh, tes itu. Ah. Wih. Bahasa Inggris uli binatang. Uli binatang. Ah. Nah, yén bisa jawab aja, yén sing koordinator, cang nah, sing bisa sangat nah. Yén bahasa Inggrisné cicing? Dog. Yén cicing negak? Nyodog. Aduh, aduh, gitu. Yén cicing makancing? Geradak gerodok. Ija ci maan cicing makancing geradak gerodok. Yén cicing makancing kan geradak gerodok. Nah, yén masuk? Come. Duh, kegedoh. Wah. Come, come. Yén masuk? Come. Yén sing masuk? Not come. Yén lebihan masuk? Come, come. sakit gedé, onyang bahasa Inggris cici sing ada unduk, sing ngenén kaning kauh. Sing ngenén adi ida ada ini. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Apa artinya? Apa artinya? Nah, ngaku ida dané mengerti. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. I would like tell you about the woman drama then. I'm from the Apuan Philip, now it's who? Tepuk tangan rumun. Apa itu artinya? Yén to seken bahasa Inggris ya. Seken. Cang sing ngerti. Sing ngerti. Ah, cang sing ngerti. Cang tawang cang bahasa Inggris itu apa sih? Iya. Long life education. Wih. Long life education. Artinya? Ané bolong lain pang kanti kijam. Wah. Ya kalau ané bolong lain pang kanti kijam, gedéné ciken Pak Mekal ya. Sebelah Pak Mekal, oh, itu pakai juga Pak Mekal ini. Nyén. Ini Pak Surat orang kita masuk, bilang. Makejang, aku yang jadi impan, polong dia. Barang dia masuk, akan SD, kan SD, SB. Dija jati masuk? Yé, kita barang dia masuk. Di Garong, ada orang kita masuk. Di Garong? Ah. Sudah celeng. Berkat tadinya bang tumpuk. Nuh, gentah. Jenang ki celeng. Sing orang, ya celeng kok ning cocok bang tumpuk, anu ya Garong. Ija kadén dia tuh. Gue ini jani bang Dawanji. Nah. Jani gumi suba aman. Nah. Di Bali jani suba aman. Né makan aman kan seperti di masyarakat. Apa sih? Sing itu di pang tawang sangkal gumi Bali jani aman. Apa nih ngaranné? Yén pidan jani yén ada udah antara jani. Benar. Ida dané panjaké makemit. Oh, makemit. Ngemit déwa. Begitu? Yén jani déwa ngemit panjak. Adi ya? Dua di pempat nyonyang déwa ngemit panjak. Ah. Élingan gitu. Oh, gitu. Walaupun cara jani pang tawang aji né madan tahun politik. Wih. Iraga dadi masyarakat harus cerdas. Oh, cerdas. Nah, pang sing ulian politik, ulian perbedaan pilihan, iraga ngajak nyama saling gondok-gondokan. Oh. Iraga harus cerdas. Karena caleg jani itu liunan cara dungu. Adi ya? Tawang aji cara dungu. Tawang aji caleg cara dungu. Éngkén. Dibutuhé teka. Ah. Sing kéto buané apa pun kéto, akal ada pepatah. Kéngkén. Bersatu kita teguh, kalau cerai kawin lagi. Iya, Man. Iya, Man. Bersatu kita teguh, cerai kita teguh. Makanya perlu tunjukkan kita persatuan kesatuan untuk bagaimana biar Bali itu tetap ada. Tepuk tangan ya, Bun. Jani pang tawang aji. Benar. Amoné ramén ida dané bajang-bajang. Pernah cang pang maan ngalih tunangan apa dini di Bangun Lemah? Oh, ngalih tunangan. Benar. Awak jenang mau pelekos kéné juari bisa ngalih tunangan. Woi. Tetapi yang teori nak ngalih tunangan, Kéngkén. Perlu sebuah edukasi, artinya pang nyak lemut rayu. Oh, rayu dah. Ah. Mun kéngkén cara rayu. Iya, gending aman. Oh, mau gending? Ah. Mun kéngkén gending nih. Ada gendingan untuk ngerayu cewek, pang tawang. Kéngkén dah. Ah. Dua lipat. Oh, oh, iya. Jani ada gending. Yén cang demen cang gini. Kéngkén. Magending dari mepetekan bisa menjadi lagu dan mengandung arti. Oh, uli mepetekan bisa menjadi lagu, ada artinya. Benar. Oh, ida dané panguning artinya masih. Ah. Perlu tahu dingnya jani. Coba ci metekan. Oh, meketekan. Wih, meketekan, megending, lagu, pang ada artinya. Wih, wayah nyaman jang iki. Nah, metedes, betul kan, Ji? Sepetekan beliné mai. Dua. Duané ngadané saratang beli. Telu. Telung tiban mangantosang. Pat. Tepatin jani janjin adiné. Lima. Lima lahang madingehang. Enem. Ngenemin déwék beliné. Pitu. Pitu duh Widi sing ngidang ngelidin. Kutus. Pamutus adi antosang beli. Sia. Siaga jani adi. Dasa. Kedas-kedasin jani barangé. Wah. Yén kéto belum gending uli disa pati sia, sinuri das kedas-kedasin barang adi. Barang apa to, Yan? Tuh, pang tawang ci. Bener. Hah? Jani raga menghibur, magending gitu. Hah? Gending Bali itu sekarang tuh sudah diterima dari semua kalangan. Oh, apa bin timbul penyanyi baru, bau uli penyanyi berbakat. Uli anak-anak, remaja, dan orang tua, onyang jadi menggemari. Bener. Wah, ci pang nawang, Widi Widiana. Widi Widiana. Bener. Ah, gong apa nang aku sida, dua nya kan sudah muruk. Nya nguruk, ah. Jangan takut. Yan pidan aké elang ngending lagu Bali. Elang ngending Bali. Ah, karena lagu Bali liunan bobok. Lagu Bali liunan bobok. Bobok pidan lagu Bali. Mun kéngkén modélé? Contohnya nih kéné. Nah. Yan ketemu ragana di kadi rasa wareg tan peneda. Nyén aké wareg tan peneda, sejaba impus sama. Nah, gending tuh ya, umpama, umpama. Dong suba ya umpama tuh, benak lek pidan ngending, karena lagu Bali bobok. Ya, jadi modern lagu Bali ya. Iya, modern nih. Oh, contohnya cara gending nih, I Kijang Kencana. Wah, Kijang Kencana. Nah, iya tau. Gending ané misi perumpamaan cang demen kan. Iya tau. Lo atin beli dagu welawa tuah anggon ilo pesinggahan. Yes. Lo anon lohe dangin gua gajah sing mabulu. Wah. Dangin gua gajah sing mabulu. Tau gua gajah no? Dangin gua gajah apa? Bulu. Coba artinya sing mabulu. Tau gua gajah kan sih? Hah? Tau, tau gula. Gula. Yan lagu ni anu demen dah. Cen. Widi Widiana. Cen tau. Lagu ni Widi Widiana. Benar. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurane sing dadi silih. Lih, Dayan. Dengken. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebene sing dadi tolih. Yen kowe sing dadi dia ya tolih, yo. Kanggo kenah itu. Cing gendeng iki pas limat, sing nyak cara gendeng yang jani. Ken, ken. Bang simpel anak-anak apa kuning. Ci bisa mengenai? Ye, gendeng anak-anak, aluh, paling aluh, cang. Ken, ken. Bintang kecil, ah. Bisa bintang kecil? Bintang kecil? Ci bisa? Ken, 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 ken. Coba kenalan Bapak Guru akan bernyanyi. Bintang kecil di langit yang biru, bintang tiga, bintangnya para jenderal, bintang tujuh, obat sakit kepala. Amonto kan coba sih. Anak-anak, besok kalau sekolah bawa pensil sama panglut. Hmm? Siapa yang masuk? Bawa panglut. Gendeng ci TK marah cocok tuh. Nak uli dasar, bapak udah jenih jemaat TK, harus uning aja. Jadi sing gini. Nah. Lah, adi cari Made Sukawanu. Kan kewang menurut saya. Dia bilang aja, terakhir ke pasraman, makan, dori, pulas, doro-doro. Lu di pemulasan begede-gede gimana? medal, kayang di pemulesan ngaba ental. Demen né ngalang, mau ada perlu iraga nawang gending né madan guru lah, pang awang né meni, apa buin ada di madan sesuluh, ditu di kegending itu. Beli Dungked. Beli Dungked. Rasa angayu bagia saja kena tiang. Ada di lantas di pasraman. Ngiring kadi pamargin Ida Hyang Bhagawanta. Ida nirwi, wikan, pradnyan ring Niti Sastra. Apa buin, Ida seneng lantas nglimbakan daging-daging sastra, Ramayana, muang sajangkepnyané, Ida ané ngicén wara-wara. Ida wikan, dini di pasraman wénten para sisia. Ingat ci munyi Dé Madé. Bapak tes lem, lem lagi né madan gegitan, wastu yo bisa nawang. Iraga lantas belog né, cara pukul kenyel nangis nawang apa. Men kéngkén sing kéto. I Madé kan pinaka sisia né sayangné kén Ida Hyang Bhagawan. Apa sakita icén kén Ida Hyang Bhagawan. Icén tu ya kén oré no. Belog paliuan, api oré apa sing nawang, ilang iraga belog. Anak apa jelék ada yo koi Madé. Ané kan takon, masih selesai pang bisa lah kau nawang. Beli Dungked, namanya balik kuat aja. Iya, Ida dini di pasraman. Iya, Ida wikan ring daging Niti Sastra. Sananing kebulan ada dini di pasraman. Sida manut antuk Ida. Ané galak i macan, i singa, dadi sing kemasih paring Ida Hyang. Yadiastun ada lantas Madé dini di pasraman. Pamekas cai masih. Nu larang madan berarti cai asrama. Ayo, tiang melawan. Manut kadi bawah tiang. Sedotan sana mau kiring mayang pada. Menang ngalarakan catur asrama. Dari depangan mangkin titiang sareng malih titiang. Inggih kantun nuriatin angamakaken asrama. Kamuang malu mayasa. Yén sastra nentu sing bakal pegat-pegat ben mati bakal. Sing laklah ben pang cening bakal mlajah. Yén suba telep pang cening bakal nunas ajak. Ben mani wekas. Sing kéweh Madé bakal ngalih timpal. Yén suba Madé nawang kaweruhan nang dadu. Anggon ngalih timpal, anggon ngalih prayogan. Dasaré raga panulian ngelah. Sastra ento anggon ngalih timpal. Kéwala ada peteket bapa kén Madé. Yadiastun Madé dini kasengguh sisia utama. Suba sepadan ngajak bapa lantas. Dia pesan yén anggon muluk-muluk nyama braya. Mara raga nawang buet nang bedik. Suba ngorang suba angkat. Anggon lantas muluk-muluk sing dadi. Suksma wiakti aturang titiang. Ring sajeroning pamargin titiang. Tunas tuntunan ajak kiri-kiri. Pasraman. Duaning patut pisan kadi sapawacanan Hyang Begawan. Kang menang wiakti titiang. Angamakaken pamargi sané kawit ring pasraman. Mangda wénten pasraman. Duh, ané ngulati bapa. Lah, Madé bekel buka jani, nyén nawang melali ka dura désa. Nyén nawang lah, ayo kanti. Anggon lantas nyelimbakan apa ané anu. Ampun, ngerti sing ipan. Ulian sastra itu tidak ragu ngerti sing ipan. Itu masih ulian sastra, masih yang idang panas. Pang idang panemuning sastra itu jadi pang idang malih limbak. Niki patut panas sing ati. Niki patut sing ati. Duh, anggon lantas menjawab. Pang sing panjak ke bin mani, malih saking malih pemimpin. Pang sing panjak, anggon mati. Jani pamekas ada buin besik, kondén tedunang bapa pepelajaran. Inggih napi Ratu Hyang Begawan? Terus, terus tinggal mangan jam. Ada ané besik pang idang anggon Madé matetulung kén panjak. Matetulung kén nyama braya. Usadané kondén panjak Madé. Ledang wiakti titiang Begawan. Maka punika tanah Anutara sastra-sastra makejang suba nyejalan. Usadané jani patut jalan. Né jani Madé majalan kemu ka tengah ing alas. Di sisin pasramané ada ané anggon Madé sarana anggon. Anggon usada alih, niki patutné tawang Madé ben alih. Lan dini racik pang idang Madé nawang usada. Nawang-nawang. Kado tidak rerang dek-dekan. Ané sida, kang yang sarana uang, gitu. Mana? Dados balian, tidak mungkin. Sing ja kéto. Yadiastun raga madan balian, da malian-alian. Matetulung raga. Jani Madé, jani. Né kaping untat, jani. Atur pajalan, Pak. Sakondén Bapa bakal ngendulang lontar usadané kén Uku Darmati. Prapot alat-alat ané makejang to anggon Madé, apa mai di pasraman, ditu jani Bapa bakal mulih mikir kalanggon upat kéné, upat panas, upat apa jelo itu. Itu nang Bapa lontar. Madé ning macam. Sampunang nirang semeton titiang. Titiang sareng malih panggihan. Titiang suba pamit ring linggih Hyang Begawan. Pacang mriki ring tengah alas nguluk jaga titiang. Dosan keleman jani ngajak ayo mati. Kéwala pangidih Bapa nya. Dosan pang sing ngalang tajeg ing Sang Hyang Surya. Dalam. Ini mantuka. Ke tengah alas, jani Papa nak mekelo sing nang ngungsi alas, kéngkén ya bet alas. Lah. Kita masih bau dana tangga mantri pada aja pepian. Suksma anaké buka gelah. Ri sapananggilan paman. Kaduluran lantas ban semah pangubaktin paman. Sakéwala ri pelangan jani. Gelah ngidih kapining paman. Nah, coba sanget paman ngajum anaké buka gelah. Adané melah dagang lagi di Cakra Dwipa. Mula sangkaning pangubaktin paman. Kéto masuk panjak gelah pada ajak makejang, Paman. Paman, apa ké bakal wanan gelah naongin anak duka Paman? Sing ada lén, mokasang unduk di gelah. Mapan gelah suba ngangsan lingsir, Yan ida kamayang gelah, raga gelah tan pédah, tan pamargan hidup tan. Wekasan séda lantas gelah, yén manakar ngentos, inggih gelah. Pinaka tedung jagat dini di Candra Dwipa, Paman. Nah, dong, kewantawanan gelah, naon anak Paman. Inggih gelah, teman, yén Paman. Yén roh, Kang, ring titah, Wah, Ida Hyang Ratu patut kejang pamay ring okan kemawon. Ida nenten Tuhan ing jagat, marejeng antuk Prabu nika kemawon. Jagat dan daging. bulan suba liwat. Wénten mula dua bhinéda di gumi Désa Jatimasang. Yan buka kéto né jani kénkén. Patut Paman mabuat pang sida gelah ngayunin Paman. Nah, yan mui kéto pamuat Paman, mara gelah matuérang kayun gelah langan jani. Men putran gelah ya cening ayu adi sing ada tapak tangkil di Paman. Nang Paman netep putran gelah, Paman. Putran aji anaké buka déwa. Sembah pangubaktin déwa sang aji. Nang matangi déwané. Oké, aji. Sané mangkin, minab wénten bebaosan rahat sané katiba ring sisian titiang. Ledang aji niki sisian titiang aji. Paman. Nang bangun malu, Paman. Sing pedas gelah ningeh atur Paman. Bangun, Paman. Pang gelah kami dadi ngokasan menekan Paman Agung. Paman Agung. Dadi sahasa pranagata anaké buka Paman. Tapak tangkil di ajeng gelah. Rikalané gelah ngadakang paseban agung. Apa mirib ada ané lakar aturang Paman, nang matur Paman kapidang gelah. Waduh, mamitang putra titiang. Napi mawinan titiang tangkil ring ajeng Paduka Cokor I Déwa. Titiang wantah pinaka utusan saking Gusti titiang ring Pramusi. Nika mawinan titiang tangkil ring ajeng Paduka Cokor I Déwa. Né Paman pinaka utusan uli ditu di Jombrang Musi. Men apa ané ada lakar aturang Paman, nang matur Paman melah-melah kapidang gelah. Mamitang. Aturang kapining inggih, Paman. Pamekas Déwa Putra Aji. Isin suratné sing jaga, ya. Tuah Prabu Deni Duda Orang Usi. Ngarsang anak Déwa. Mani Déwa kéngkén. Nang matur pelan-pelan kapining linggih. Ning, suksma anak buka aji. Risampuné Déwa mapamantra kapining linggih. Ané jani depang aji lakar ngokasang ya. Paman Agung. Aji titiang, Bapa. Mirib Paman suba ningeh baos putran gelah. Putran gelah mangku cutet sing suka lakar marabian kapining Gusti Paman. Mati mulih. Matur kapining Gusti Paman. Putran gelah sing sida lakar majangkepan alaki rabi ngajak Gusti Paman di Bukit Jograwang. Sapunapi? Paduka Cokor Déwa nénten naké sakadi pangarsan Gusti Jograwang. Minab paduka Cokor Déwa. Aduh, Néli. Jagat kuwi kawawa antuk Gusti Titiang Lingga ring Jograwang. Sumangga paduka Cokor Déwa. Bapa, sakadi paduka Cokor Déwa mantuk. Ida Sang Maha Kuasa, napi sané karsang antuk Ida, patut paduka Cokor Déwa nanging, Bapa. Ugra, ugra, titiang Ratu Bapa. Li, inggih, ané sama kok, Li. Iya. Itu dilarang makanya. Kelima, kita beli nyangka panggoman. Apa? Bukan lima tu, sangkan lima tu maksud. Oh, buang saja cai ngraos. Waké lima ngelah kurenan, to madasar, ulian pada tresna, ulian pada lila. Pada bin lima, sing sida masalah. Ya, gedé, gedé. Tiang ninggal raos liné. Sangkané pada liang, pada tresna di, kita nyangkut percuma. Kewala di mula manjani, numpalin pembina, kelawan pelaksanaan. Oh, tiang penakon. Iya, raksasa wiwaha jalan negeri. Ini kebon, pada liang. Yén suka cai bang waké ngraos, sing bang cai kecil, yén bunyi waké ning anak. Paman. Aduh, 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 di jalan. Bekas cai aduh. Yén amonto sengkan baos nang gelah. Panguatur pelabe gelah. Maka cutan ompek gelas sing sida lakar pejangka. Atur kabeh nang gelas sing sida lakar marapian ngajak musuh. Cai sing isin kutuk kami, Inggih. Yén modén yén waké petengtengan, sing sida lakar makedi di kumen saiki. Yén sida paling-paling tau. Siagang ban cainé, yén sing kuat kumen cainé do waké, kasih tembung Bupati Agung, pinaka lapangan. Oh, yén kéné sesuai cainé. Beres cai suba caket kabéh ukudan. Nangtung ké bakawanan ci bani nglebonin diri ka Puri Candra Dwipa. Sakala kéné nah. Waké pinaka Prabu di Candra Dwipa. Pinaka tedung jalan. Lakar sing makiring atampak, diatu waké ngemasin mati. Lakar mabéla kabéh banyak, mabéla kabéh. Kéngkén idep cai otak. Udah diwané cainé paling. Coba lu. Né mara né. Gebuk kulkul cainé, asal banyak-banyak main rebut waké, waké sing makiringan apa? Né pusaka wakéné, lakar mancuk urip cainé. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Agraso mendelan pun. Satu. Waduh. Dados patuh Cokor I Déwa ngandang sikian-sikian. Paman, nang adéng-adéng, Paman. Ada Paman berarti. mapangidih kapining cai. Pangurusan yén cai. Mapan akibat teka néné dina. Ida anaké aku kapila tapi pangurusan yén cai. Bang taén. Cai. Mandus. Di koboh, bangun di hari esok. Beli, Kéngkén. Sing mau salah tiang. Di pola jadi balung, Beli. Iya, di dalam kamar tiang jangan mau tajam. Nih, dia hukuman, Beli. Apa pengasan di sini? Kita masih hidup di sini. Suba bahan. Walau ingat, pada kamu di jalan. Ada pesan yang dibeli. Apa pesan cari dulu? Doning penaniwan. Beli lakar menang. Ya. Ingat tak? Boleh jani. Mohon aku pujian. Penaniwan. Cina boleh cemen. Makan di keles. Inggih di lapak. Di jalan. Ya. Di saja. Sangkan ngadep ngidih beli. Di sini pada tiang beli kemung, dot nama, kéngkén, keluwihan, jaga, jomrang ke sini, olantos, kéngkén yang pendekan yang beda. Sing nyandang tu raos sai tai doang. Sing nyandang tu raos sai tai. Sing wanu wakil ke pengidih kita. Ada kadang warga tai ne, bang sida tangkil jadi anak jago betul pramusi. Itu pengidih wakil dengan. Dos, ya, dos. Kéngkén, dengan yang beda. Yang beda. Chandra Dewi, Nyai. Kau sing budaya nang kuat, Nyai. Nyai, ya, tapi waktu bukan saja pemane. Manis kami kan, Nyai. Satu orang tiga aja jelakan kita cek. Mirip nyulat kami yang kesudah Prabu di Gunung Rawi. Nah, kau di mata wadah di orang yang punya teman Gajah Prabu di Gunung Rawi. Yan kéné bikas nyainé risasat wangi sing lawan. Diajak banyak ning orangnya. Usan orang sing. Yan kéné kenal kami cicak. Lugra, lugra, tinggal aku dah. Nang becik-becik matur, Parama Sudewa ning ngajung Parama Sudewa. Mangda nénten mirisang mungah muka ini aja. Amitang lugra titiang Ratu Aji Agung. Nénten mapisalah Aji Brahmana ring sikian titiang. Sakémaon mangdané Aji uning. Sané wau punika wantah wilayan titiang. Yén titiang nénten mawinaya kadi sapunika, punapi linggih Ajiné mangkin? Sampun kapademan sarengipun Paman Agung Aji. Mamitang lugra titiang Ratu. Yukti lintang mautama, mungguing kayun diangkat. Kadi rasa titiang tua, nénten mademé manah. Paman Anom, pamekas cening ayu putran Déwa Ratu. Mara aji maha kén kayun Déwa. Sing madaya anaké buka aji Déwa madué kayun utama pesan. Yén saja mula sing sangkaning Déwa ngaé winaya né, Mak. Inggih penadian ajiné. Mane jani yén dadi dia kapining Déwa. Dan matur Déwa. Kéngkén sujatin kayun Déwa. Mangda aji tatas né. Inggih, Aji. Sira uning, ring sajeroning titiang nunas ajah irika ring pasraman, prasida titiang nemu kai kaki. Di kabenjangan, wénten anggén titiang peken, anggén ngwalesan sungkan kayun ajiné. Nah, Ni, yén kéto ngaku jatuh kayun Déwa, dini di paman ajiné. Tunggu Déwa melajah kepada Naruk. Ring Ida Hyang Begawan, pamekas Nyai Buta. Pangkelang-kelang Nyai ngiring putran gelah. Ané jani gelah lakar ngastiti di pamrajan agung. Langan ané putran gelah sida nemu rahayu neked ditu di Padanaruk di pasraman Ida Hyang Begawan. Nah, Nyai Buta, paman Nyai lakar ngemen, ngiring anu Dewa Gede, ngungsi pasraman Padanaruk. Dia Nyai tunas ya. Apa Nyai ngiring Dewa Gede, lakar ngelintang, ngliwatin alas. Dia Nyai tunas ngemen, ngemen linggih, Dewa Gede. Ning, ané jani lan mangkin malu. Paman Anom, ngiring yang laku, Paman. Malih ring mriki. Nah, Maidé. Jani raga kal majalan ka tengah alas. Ngalih di madan serana. Man, Madé bang begawan. Keluar ka tengah alas, patut siaga kén senjata, tolong aro. Mana beli sing orang aja siap. Benci betul kan, cing apa begawan? Apa, apa, Ji? Di tengah alas, ya. Wéh, Yan. Kemudian apa pentil? Paling angkat pengina mati, benci. Apa jadi yang di sini, Kak? Apa, apa, Ji? Yang ke tengah alas, harus ngaba senjata berutama. Ngaba senjata? Apa, apa? Nih, maksud. Nih, mara mantep, mapan ke tengah alas. Nih, kawan, Ji. Né adané bedaul. Wih, bedaul, bedul. Nah, yang penting mesti daul. Benar. Jani sing itu, benar. Sekonene ke tengah alase, coba malu. Oh, nyoba. Jani sing pocol, ke di tengah alase sing dadi anggo. Nah, pengtawanya nawang buang. Jojona, ni Israel benyah bener. Wih, belang, belang deh. Wih. Belang anak yang kena beli. Nen ke nyoba malu. Gitu. sisih né. Dedari. Men kemudian jani ada nak mandus. Di tengah alas pasti ada nak liu, sing ada demau, ada beburon, paling belanja selang jadi. Jangan gitu. Benar. Aku alih-alih, aku malu sekarang. Sing, sing, coba alih, aku sing nak mandus, sing. Alih ku sada, malu serana itu alih. Nah, dan coba gitu, baik, ada kita ke rumah. Cang jemak anak-anak ngawag-ngawag. Wéh, iraga di tengah alasé, mapan ada barang kancrik, lo warung nyinawan lah nak dek lah mau metek dah ajum-ajum deh. Eh, ngawag, yén di tengah alasé ada dua kemungkinan. Yang paling beli di bawah kena. Aduh, di bawah serau. Bawah serau. Né pasti dagang bulé né ngelah né. Kena bau né serau londo. Dong ngabok kéto paksa bukan ini dari apa? Untung, untung. Untungan. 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 Untungan begitu. Untungan. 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 Jangaken yang jangan ada saja untung no. Yang saja ngelah dagang gulé kuliah. Ini bahan nasi ongkos. Eh, nggih. Yén kéto terus kasih sing ya mungkin nak wong alah pasti nak do jegég lah. Bisa. Au yén nyajo matek yén cang kan apa kasih tak yén tak beli kan beli cang beli pasti kéto. Demen adin beli. Nah. Eh, udah gitu. Ini nak pasti ada manis pisan dong lah. Oh. Eh, nén malu. Jani bangsa iraga binyep kena masalah. Lah jani kalin, kalin, kalin. Kalin, nyep iraga aja kena masalah. Begitu ya, nah. Ah, kalin nih, kalin, kalin, kalin. Nanti kabeh, men. Bibi, rasa té sangkan gelah, disubané man masiram di pancorané, Bibi. Saja mati rasa tolong istri. Titiang datang mangita suwung, manut tu. Mula punika ning pisan titiang datang mangita suwung, tapi demen titiang asa. Saja, Bibi. Yén di puri rasané gelah sing taén masiram ges kéné rasané. Suwiré pancoran punika ageng pisan, nika mawinan titiang demen manut datang mangita suwung titiang. Bibi, selendang gelah dija, Bibi? Wau driki, ya, dija, sampai mangkin, sampai mangkin, tunggu driki, dija, alih-alih. Alih-alih, alih-alih. Ada istri kan wénten tuh. Mina bang dija ngajut, Bu. Ngajut ini sing alih, nggih, Bibi. Kan tidak ada alih-alih. Dé, sekan, sekan. Dedari lah. Dedari. Dedari ojek. Selendang gelah to, Bibi. Ratu Agung Istri. Niki gerem-gerem maling niki. Selendang dia maling. Niki sampun sampun gerem maling tuh. Wéh, wéh, awang-awang nyén orang maling. Kan yén sing maling dia pegang selendang itu ada di situ, Bos. Yé, tiang tuh nak sing maling. Kan yén sing maling kéngkén. Nyemak. Kawinan to ternyata mau nyoblong lah. Dagang tom. Eh, mé nyoblong dah, anggo kéto naké, nama dagang tom doang. Jero, merikian, jero. Mau nyoblong dengan. Mau nyoblong lah. Oh, dados, simpen ya. Dong, si jero, ngelah, ya. Belum, jero, eh. Tadi lagu istri, titiang lagi banget tuh. Awak potong mau plekos nyetong lah cerik lu. Eh, jangan salah menilai orang, biar potongan begini yang penting. Ya, saya punya tuh, saya punya. Prajani yang penting. Dompet. Tadi datang istri, titiang aja kan banget. Sampai nanti malu pada orang tua, orang mereka serenang. Menjual. Ah, gak mungkin foto-foto. Sampun malu-malu kénten, Bari. Yang penting kan, nyén yang latih, coba nyemak, tuh nanti sing lah, bang, bang, sing lah, kok boleh kemang pegelan anak. Bener. Dados né, sapa sira duwé? Inggih jero nak lanang. Oh, iya. Sléndang punika wantah titiang né madué. Oh. Waliang sléndang titiang ratu jero nak lanang. Jeroné madué. Inggih sayuwakti. Yakti. Inggih jero. Yén jeroné madué sléndang niki, durus sambil jero. Yén nak jegég, nagih acepok. Nah, jero, mriki jero. Yén tiang nagih ping 100 langsung bangun. Protes anané. Juari, Bu, juari. Yén sampun duwé mudah ngalih, kamu ambil nyaman kana polos, tenten munggut tuh. Nggih, besuun Bapak Sanal. Di depan umum, aduh, makanan. Pan kéngkén misi kita kéto. Hah? Sira ngajak kéto. Mani ngalih gaé. Dadi beli kadén sing lain. Jero, sira madué sampun niki, jero. Yén saja, jero, niki ambil. Niki ambil, jero. Ambil sampun niki, jero. Ambil. Beli Dugil, kalah beli kena nyaman beli. Nyaman ijang lo dua kali selah, tiga cuman selah, ya pasti nyeluk. Yén titiang sing gawané kéngkén, ya atur nyeluk trima. Sing jebang tagih. Aduh, polos. Mandi. Kéngkén. Mapan aku megelo majalan tengah alasé. Mun aku duduk sareng niki, pang sing raga apa dan salah menapi. Cuma takon di lagu pang nawang. Apa tujuan aku ngalih pada bisa alas? Nih. Tenang saja, Beli. Jero anak istri. Dados nami mangkin wayah titiang ring Tengen Wana. Manggih anak istri ring Tengen Wana. Sapasira gumanti jeroné sida ngrauh ring Tengen Wana. Inggih jero nak lanang. Titiang niki wantah putrining Jagat Candra Dwipa. Diah Candra Dewi wasta titiang jero. Dingeh, Dé, dingeh. Ida Dadi niki belin-belin titiang sareng kalih taler. Waduh, yang Nyoman Sukawati. Inggih Yati, niki Sutawana, niki Sukawati, tiang Tuluk Biu. Tetujoné titiang niki wantah jagi nunas ajah irika ring pasraman Pandanwangi. Né jani sedeng melaha Madé kéto gelah orang, nang ngiringang gelah tangkil Ida Hyang Maha Yén gumanti kedék, yén Palungguh Cokor I Déwa pacang nunas ajah ring Ida Hyang Maha Yati. Bang Hyang, titiang sareng belin titiang makakalih pacang ngiring pamargin Ratu tangkil ring Ida Hyang Maha Yati. Kari ngiringang gelah, Dé. Kang Hyang, titiang ngiring, terus, terus, Kang, ngiring, ngiring, terus. Dija beli bolak-balik, kéto suba deket di pasraman. Nawang-nawang titiang Ratu Dawa Istri. Mangkin niki sampun pasraman Pandanwangi, sané lugra Palungguh Cokor I Déwa. Nah, Madé, kéto masih beli makadadua, men dija Ida Hyang Maha Yati, Dé. Benar, benar, ya. Ida jantosang riin Ratu Dwagung. Mamitang lugra titiang Ratu Hyang Begawan. Titiang sampun wiakti rauh saking muluk sareng wajah jatuh saking. Nggih. Kéwala temengané jani adi lén pesan semitan. Yén amonto teges raos bapa kéngkén. Madé nu patut nunas ajah. Ngalih sahananing srana ané nglangun usada ento, né jani adi ada jani ubat idup aku mati. Hah? Ampura titiang Ratu Hyang Begawan. Pinih ajeng wiakti ring pamangkin titiang luluh jatuning utama dan sampun sida titiang laksanakan. Niki mungkin sampun ngenah kadi wau. Kemawon sami ngenah ring pasraman. Kuring pamrajan agung. Kemawon Ratu Hyang Begawan. Sampunang Ratu ngenah pamit ring titiang. Titiang kantun wiakti ngelebang pamangkin mawasta. Tapi wastane belah matari. Durung kemanah anu titiang ngelantur. Yén paling sané ngiring titiang puniki. Wantah Ida Dwagung Istri saking Ida Dwagung Istri uli Candra Dwipa. Yén sing pelih penaji narka. Mula saja putraning Déwa mula dicak. Sametangi Déwa. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Madaging sakadi atur niki Madé Sutawana. Titiang wantah putrining jagat Candra Dwipa. Titiang wantah Diah Candra Déwi. Tetujon titiang mriki tangkil ring ajeng Palungguh Hyang Begawan. Nénten wénten tios wantah titiang. kadén sinalih tunggil putraning Ida Sang Prabu. Nyén buin bakal ngentos linggih Ida? Mula I Déwa né. Kéwala setondén I Déwa bakal ngentos linggih ajeng I Déwa, patut I Déwa malu nglarang ané madan Brahmacari asramané. Nunas ajah I Déwa. Taki-takining suaka guna widya. Dini Déwa patut nunas ajah malu. Ada kaweruhan, ada lontar sastra-sastra ané malinggih. Makejang bakal tedunang paku kenangan ini. Bin mani suba lantas pragat I Déwa nunas. Rikalané I Déwa bakal dadi tedung jagat, wenang I Déwa nglimbakang apa ané patut. Inggih suksma titiang Ratu Hyang Begawan. Ledang Ratu tunas titiang. Pamekas, Madé. Mapan ada putriné jani ada bakal nunas. Nyén sinalih tunggil sisian bapa ané paling utama? Kadén Madé. Kénkén patutné Madé mapaica ngaturang apa ané sida. Bakat Madé dini ané sida pangurané Madé. Tuh malu. Sampunang Ratu Maria yang sengananing sané ketipu yang ngenaning aja sami pacang aturang yang. Ayo, Déwa. Déwa, Déwa, lem ini mati. Ini mula sisian bapa ané utama. Pamekas cai. Belang, ada nak pacang. Iya, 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 punika, titiang ngaji. Bareng. Oh. Melajah malu. Cara kedis sesepuhné gaé malu mara matanduk kedis kéto. Eh? Pang sing ngarang kaca Ida Sang Hyang Baskara. Bapa bakal nyurya séwana. Petaki-taki malu mati. Eh? Aja.